Мандар кыһата уонтан тахса сыллааҕыта үлэҕэ киириэҕиттэн Баайаҕа уран тарбахтаахтара, удьуор уустара түмсэр сирдэринэн буолбута. Күн бүгүн бу кыһаттан хас эмэ уонунан норуот маастара үүнэн таҕыста. Баайаҕа дьоно-сэргэтэ тумус туттар убаастыыр аҕа киһилэрэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус айылгы айымньы киинин туттаран тэрийиэҕиттэн ыла оҕолуун улахан дьоннуун бука бары иллэҥ кэмнэрин манна туһалаахтык атаарар үтүө үгэс олохтоммут. Ол курдук нэдиэлэ устата күннэринэн наардаан, ууска уһуйуу, туоһунан тигии, сиэлинэн кылынан оҥоһуктары оҥоруу диэн араас куруһуоктар ыытыллаллар. Испэтос түмсүү, ситим түмсүү, уустар түмсүүлэрэ баар үлэлии олоробут. Тоҕус кыыспыт маастар буолла уонна билигин биһиги сахалыы иһиппитин, төрүт иһиппитигэр туос иһикки иһититигэргэ бэйэбит үөрэнэ турабыт, үөрэнэ сылдьабыт, дьону уһуйабыт. Иллэҥ бириэмэ сыыһа көһүннэ эрэ кыһабар киирэн, ону-маны чапчыйан уолаттарбын, кыргыттарбын кытта сэлэһэн тахсарым бэрт да бэрт диэн Борис Федорович кэпсиир. Бу 1968 сыллааҕы балтабыт үйэ аҥарыттан ордук кэм устата биир да күн тохтообокко үлэлээн баран аккаастар турукка киирдэ. Онон саҥа станок наада буолара тирээтэ диир. Сарыл бүлүкүнүм даже бу табаарыстарбытыгар муолат кэлэр үһү диэтэ. Быйыл хаҕа иһигэр биир эмэ баар буолуо итинник муолат диэтэ. Наһаа кыахтаах, наһаа үчүгэй хобуокка үлэлиир сөп эбит диэн. Үөрүү бөҕөнү үөрдэ, үөрдүү бөҕөнү үөттэ эмиэ. Биһи буоллаҕына итинтэн ити дьиэ иһигэр бэйэтигэр туох Муолат бэйэтэ турар, кыстыктанар, иҥниир, уоттана-күөстэнэр, уһана диэби салгыра буолан хаалар. Ол улуу дьыала. Хас эмэ этэргэ дылы көлүөнэ уус уһаныаҕа. Уус кыһатыгар сыһыары саҥа тутуу атахтара номнуо турбуттар. Модун балта кэлэн оннун булла эрэ, тутуу тэтимнээхтик ыытыллан, бэрт сотору кэминэн уһанар дьиэ эмиэ күөрт күпсүйэр, балта лыҥкыныыр ураты эйгэтин олохтуо. Икки сиринэн үлэ күөстүү оргуйуо турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.